Kan thupi kha kan bulletin ah online ih kan rak thlak mi ah khan kan hmu zo ih, Tuukhal ṭha Jesuh kan nei ti kha kan thupi a si. Nolh rero sehla, zing kan thawh ihsin sun ah zan hmanah Tuukhal ṭha Jesuh kan nei ti sehla, cumi hman hi hnangamnak le kan nun in thlengtu a tling a si tiin ka ruat ih, kan ṭhumawknak ding kha Johan bung 10 cang 11 in 16 a si ih, amah lawngte cu himi Johan bung 10 pumpi le Thukham Hlun lamah hleice in Saam 23, David ih nganmi Bawipa cu ka tuukhal a si timi kha tuihsun ah hin hi kan zoh peh ding ih, cipciar nawn in Saam 23 kha sermonnak tla kei in siseh, ṭuanpi pastor in siseh, hitawk lam in kan rak nei rero nain Pathian thu a thar ringring tuihsun khalah Pathian thu ah kan vung kir sal ding ih, Pathian in ṭul a timi zawn ah thazaang thar in pe ko ding ti hi ruahsannak ka nei. Cutiin Johan hitawkah bung 10 pumpi deuh le cuihsi in Saam 23 sung kha hitihin kan kau ton ding si. Asilen Baibal hmaisa ah ka run siar peh sal pei. Johan bung 10 cang 11 in 16 tiang kha ka run siar ta ding ih, cutiin sermon kan peh vivo ding si. Ka run siar cih ding. Kei cu tuukhal ṭha, tuu hrangih a nunnak pe siangtu ka si. A va ropi ve aw. Tuukhal ngaingai a si lomi, a man phalh in fial copmi pa, amah in tuu a nei dah lo vemi cun cinghnia a rat kha a hmuh tikah tuu kha a tanta ih a tlan hlohsan. Cutiin cinghnia in a tuu cu a deh ih a ṭhekdarh ṭheh. Man phalh ih fialmi pa cu a tlan hlo. Ziangahtile man phalh cop menmi a si ih tuu zawn a ruat ngaingai lo. 15nak, kei cu tuukhal ṭha ka si. Kan Bawipa in a ti lala, ka Pa in i thei ih kei khal in ka Pa cu ka theih vekin ka tuu pawl cu ka thei ih annih khal in in thei ve. Cule an hrangah ka nunnak tiangin ka pe a si. Hi tuu rual sungih a tel lomi tuu dang ka nei. Annih khal ka finkhawm ve hai ding. Ka aw an thei ding ih tuukhal pakhat hnuai ah tuurun pakhat ah an cang ding. Ka aw an thei ding ih tuukhal pakhat hnuai ah tuurun pakhat ah an cang ding. Pa in i duhdawt, ziangahtile ka nunnak hi lungtho tein ka pek siang a si. Cuti ka pek siannak cu ka lak sal theinak dingah a si. 18nak ah ka nunnak cu zohman in in laksak thei lo. Keimah te siang zetin ka pekmi a si. Keimah in pek theinak thu ka nei ih lak sal theinak thu khal ka nei. Cumi cu ka tuah dingah ka Pa in thu i pek zomi a si, tiah a ti. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami a thar in kan sung zate hrangah, thlirtu zate hrangah thluasuah in peksak hram seh. Johan, Thuthangṭha Johan bung 2nak kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih le a dungthluntu pawl kha Kana mopuai ah sawm an rak si. Khai ṭum ah rin loin an rak sunloih tuk lawmmam si ding. An sabit a cem thu kha kan thei ih, cucu Jesuh nu khan a rak hmu ih a mit rori a hmuh tikah a siaherh tuk lawmmam. A siaherh tuk lawmmam. Ih cu a siaherh tuk ruangah Jesuh a thei lo hmang tiah an sabit a cem ho khaw, tiah a ti. Asinain Jesuh in, "Nunau nu, ka thei a si, ka caan a kim hrih lo," a ti. Ih himi ka von rel duhmi cu, tuihsun ah hin kan leilung tlunah a phunphun harsatnak kan tong ih, tuikum sungih leilung tlun ih siatnak a thlengmi tla hi cu rapthlak tak a si. Hmun tampi ah paam a thleng, ling a hnin, thlisia a hrang, ti a lik. Online san ah kan um ruangah tla si ding, leilung tlun ih thil thlengmi, tui COVID-19 pandemic a siatsuahmi hrimhrim hi a rapthlak tuk. Cuvek lakah hin a thupi em em mi cu zumtu hin kan neihmi theihfeng hi si. Zo kan nei? Zo ha in khaltu, zo ha in neitu, zo si kan Pathian ti theihfeng hi a thupi tuk lawmmam. Paul ih a nunnak zalam tluan ih ralṭhatnak hmuah hmuahhmuah thawi Pathian a remnak khal kha ka zummi ka thei fiang a ti si. Tuihsun ni ah tuukhal ṭha Jesuh Khrih kan nei timi hi kan nunnak ah fiang takin kan thei a si ahhin cun, ziangvek harsatnak, buainak kan hmai ah um khal sehla, Pathian cahnak rinsan in kan pahtlang thei ding ti hi zumnak tumpi ka nei, cu ruangah thupi ka run tarlannak a si. Le kan thu ah kan lut vivo ding. Johan, Thuthangṭha Johan bung 9 kan zoh tikah Jesuh in Pathian a sinak a lanternak kan hmu ih, cumi cu mitcaw suahtir ihsin, suahpek ihsin mitcaw a damternak thu ah kan hmu. Asinain cuih thu kha a lar ciamco, a thang ciamco ih venghnen pawl in an thei, an mang a bang ai, hi mitcaw kha si lo saw. Cumi kha a hong tum deuh, Judah mi pawl, hruaitu pawl an von thei ve. Amah kha si ko an ti. Zoso a lo damtertu? A nu le pa an va sut. Nu le pa an len rak ṭih cu. Curuangah amah ten patling a si zo. Amah ten thuhla rel thei a si zo. Amah va sut. Amah zoso lo damtertu? A theih dandan in Jesuh Khrih ih damternak thu kha rak sim. Cumi ah kan zoh rero, kan zoh thla vivo si le a tawpnak lamah kan hmuhmi cu Jesuh in Pathian a sinak le Jesuh in zawn a ruahnak le duhdawtnak thaw a hnaṭuannak Messiah a sinak kha a lanter nain Farasi, Sadusi le cangantu khalai san ih tuukhal ih a ruat awtu kan ti ding. Sakhuami zet pawl khan Jesuh kha an cohlang rero, an hnawng. Curuangah khatlamah a lenglam a phaw men in Pathian minung lakah an cangvai rero nain annih pawl kha tuukhal ngaingai si lo mi a si. Tuukhal tulem, sancop tuukhal, mahte ih ruat awcop an si ti kha Jesuh in a ti. Cumi a hon rel tikah an ngaih lo nasa, Jesuh Khrih kha an ngaih lo nasa ih cumi a simfengnak ah, tahṭhimnak ah ron la tahratin Johan, Thuthangṭha Johan bung 10 cang 1 ihsin cang 6nak hi hitin Jesuh in tahṭhimnak in a sim a ti. Asinain a ti duhsan an thei lo. Tuukhal, tuu tahṭhimnak a ron sim ih cumi cu Johan bung 10 cang 1 in cang 6 a si. Cule cang 7 ihsi in hi in ah kan siar thla vivo si len, cang 10 ah kan zoh si len, Jesuh Khrih cu tuu sangka a si zia thu, Pathian a sinak. Johan, Thuthangṭha Johan sungah hin Jesuh in Pathian a sinak, "I am, ka si, keimah ka si," a tinak pasarih a lang ih cumi lakah tuu sangka a si le sangka ka si a ti a pathumnak a si. Cumi cu cang 7 ihsi in hinah cang 10 karlak kan hmu ih cule cang 11nak ihsin hinah 21 sungah hin cuih tuukhal ṭha Jesuh Khrih ih a cangvaih dan, Jesuh Khrih ih a nun dan le Jesuh Khrih ih a tuu thawi pehpar aw ih tuukhal ṭha a sinak a lansuahter dan kha a rung lang. Ih kannih cun tuihsun ah hin tuukhal tuu von ti le vete cun kan thei lar zet nain a ngaingai in tuukhalnak hmun rori ah lo len tuukhal tuu pawl tla hitin va hmu kan um ciah lo men ding. Kei tla hi Baibal ih ta siar le hawl rero ti lo cu a takin ka hmu hrih lo. Asinain tuisan cu YouTube ah hmuh ding tampi kan nei. Baibal san lai ah hin tuu hi a rak thupi ngaingai ih, culen tuu hi a rak thupi lawng si loin tuukhaltu sinsin hi a rak thupi tuk lawmmam. Cu tuihsun ah hin Pastor Sunday si khal sehla, kanmah pastor lam ih kawhhran tlun ih kan ṭuanvo lam hnak khan focus deuh in kau sawn in tuukhaltu ngaingai kan Bawipa Jesuh Khrih in a tuu a simi kan zate tlun ih a duhdawtnak sawn kha uar in tuihsun ah hin ka sim ding. Ih tuihsun ah hin kawhhran hi Baibal ah a sim dan tampi a um nain phun thum in kan theih ding a tawi zawngte hi von rel ka duhmi cu kawhhran hi Pathian sungkua family vekin Baibal in in sim caan a um. Cule khon kha a burpi Pathian minung mi pawl umkhawm fellowship vekin Baibal a tarlan caan a um. Cule Baibal in sim salmi cu kawhhran hi Pathian ih tuu flock maw lo le sheep vekin sim caan a um. Cumi cu Salm number 100nak cang 3 ah kannih cu amai tuu a kilkhawimi kan si, tiah a ti. Ruangah tuukhaltu timi hi Bible pumpi kan zoh a si len rak thupi ngaingai, an hnaṭuan tla hi hnaṭuan sang ciamco a si lo nain hna harsa zet, hna thupi zet a si. Ziangah ti si len tuukhaltu tahṭhimnak cang 1 ihsi in cang 6nak ah kan Bawipa Jesuh Khrih in a run sim tikah himi hi amah a zum lotu a hleice in Sadusi, Farasi le Judah hruaitu pawl tlunah a hmaisa simmi si. Himi ah hitiin tuu inn sangka ah a ti, tuu inn sungah sangka in lut lo in a ti, hmun dang in a kai ih a luttu cu rukru le cuih si in suamhmang an si, damiah an si, tiah a ti. Tuukhaltu phun hnih Johan bung 10 cang 1 ihsin cang 6 sungah kan hmu ih, cumi cu tuukhaltu ngaingai le suamhmang, damiah, fifir. Tuu a um hi tawkah a khaltu pahnih an um, a zohtu, tuu sikuan satu an um. Pathian ih tuu kan si le vete hin Pathian in, ka Kawl ṭong thiam sun, sikuan sa, interest. Pathian hin kan thuhla thawi pehpar aw hin hi hmuh nuam in ti in ngaihsak hlele, cumi rualrual in hi tawk lamah suamhmang rukru Satan le a pahti pawl hin in bauhthlek, in siatsuah tumin an um ringring. Cun tuihsun ni ah Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiah a cohlangtu zate hi Pathian ih tuu kan si. Pathian ih kilkhawimi kan si. Amah lawngte cu kan von zoh a si le hi tawkah Johan bung 10 hi innah cang 26nak ah, asinain ka tuurual nan si lo ruah nan zum lo a ti. Farasi pawl, Sadusi pawl le cangantu mi hrekkhat Judah hruaitu pawl si. Pathian, Pathian ti rero in Pathian minung pawl lakah an tlang rero nain Pathian an zum lo, Jesuh Khrih an zum lo. Curuangah hi tawkah a hmin men in kawhhran member ih telnak le kawhhran sungih Khristian sinak men in Pathian tuu ngaingai in can lo. Pumpak ih Jesuh Khrih thawi pehzom awknak neitu kan si a ṭul. Tuukhal, hi tawkah cuih tuukhal cu tuu inn a ti, a hleice in mitthlam ih vong um theimi cu bung 10, cang 1 ihsin cang 6 hrawng ah hin thim zik zawng khi si. Zan a rong si thlang kan ti ke. Cutawkah tuukhaltu kha cu tuu sangka, tuu inn a simi ah khan tuu pawl an riak ṭheu ih, cule sangka pakhat a nei. Cuih tuukhaltu cu tuu inn sangka zawn in a lut, ziangah ti len amah kha tuukhaltu a si ih, zin dik a thei ih, cumi kha lamzin fehnak ding a si ti khal a thei. Asinain hitawkah damiah a ti, rukru le misual a si lo le cinghnia tlavang pawl tla an si le cu khatawk tuu sangka in si nawn loin a tlang ihsin, a sir ihsin siatsuah dingah an ra lut. Cumi cu theih theihnak dingah ralrinnak, an danglamnak hitawk kan hmuhmi a si. Cule a von sim pehmi cu sangka kiltu pa in a ti, a hrangah sangka cu a onsak. Hitawk ih sangka kiltu a timi hi tuukhaltu si lo. Tuu tamtak an neih tikah tuukhaltu in khai inn kha rak zoh bawmtu ding ih tuukhaltu in a hire mi maw, a san copmi maw, a ruat copmi sawng si. Tuu panga 10 hrawng tla cu piah tu na lo ding. Tuu a thawng rual cin an si ah khan cun khami kha a thupi zet. Hitawkah sangka in a luttu cu tuukhaltu a si, cule sangka kiltu pa in a hrangah sangka cu a rak onsak. Hitawkah kan hmu. Culen kan hmuh pehmi cu a tuu pawl cu an hmin in a ko ih a aw cu an thei ih a lengah a suahpi pathum kan hmu. An hmin in a ko. A aw cu an thei. Tuu pawl in tuukhaltu ih aw an thei ih tuukhaltu khal khan an hmin rori in a ko fupfo thei. Cumi cun ziang a hmuhsak ti si len thuk tak pehzom awknak, pehtlaih awknak a ummi si. Minung hi voi hnih khat hiti kan ton awk khalah a thluak ṭha deuh le mi hmin thei tla hi cun mi an hmin sin thei zet ih pastor pakhat dinhmun ih har ka ti zet mi hi mi si. Fel lo pakhat khal cu a si. Asinain fel lo khal hi voi hnih khat cu mai duh ruang ih fel lo si lo ih cinken thei lo tla hi har tak si. Ka rawngbawlpi mi pahnih ka thei ih ka daw zet cumi cu. Ziangah ti si, annih kha mi pakhat hiti hmin an sim hnu hnu kha an theihngilh nawn lo. Kei cu mai mumal lonak von phorh suah khal hi minung kan si a sual fahran lo. Hrekkhat cu ol ai te ka von theih theihmi khal um, hrekkhat cu in sim rero khal ih ka theih lomi an um. LCF sungkua khalah sapa hi ka lo sim ngun te thaw in titu tampi nan um ko kha. Mumal lo zet. Hitawkah a tuu pawl cu an hmin a ko fukfau te, minung hmin vek si lo cun a Liante, Mawite, Parte ti vek deuh in maw, a Kirte, a Bukte ti vek tiin maw si. Hiti khan kha hmin an pumpak rori in personal in a thei thluh tinak si. Tuukhaltu khan. Culen a hon ṭong ve tein, a aw hon suah ve tein tuu pawl khal in an theithiam. Pehzom awknak kan hmu. Culen lengah a suahpi, lengah a suahpi, an umnak, an thlam lo le an hruangkulh sung, an inn ihsin lengah an suak. Himi ah von sim peh ka duhmi cu, tuukhaltu pawl hin zan ah cun an tuu pawl kha khatin ramhnuai ah an thlah men lo. Tuu inn ah an luhpi ih, tuu inn ziang ruangah an luhpi ti si len, zan ah fifir maw, damiah maw, sahrang maw, siatsuah theitu pawl an ra siatsuah lonak dingah a sung an khum thluh. Cule mak em em mi cu tu kannih san ah cun mitin kan hmu ban lo ih, Bible san ih tuukhaltu pawl hin a sung ih an khum men lawng si loin, khai tuukhaltu pawl kha tuu sangka rori ah khan an it, anmah khan gate rori khan kil. Mak tak si. Gate sangka khami a rong luhnak an tuu cumi zawn rori ah khan kha ziangti vek ih sahrang maw, damiah an rat khal le khon kha a hmaisa bik ah tuukhaltu kha an hrangah, tuu hrangah a rak ding tinak si. Cutiin humhimnak hrangah cumi anmai inn sungah, an hruang sungah cun a ret ṭheu. Culen a suahpi hnuah tuu pawl hmaiah a feh ih a tuu in an thlun, ziangahtile a aw kha an thei. Khua a hong van tikah a tuu kha a to lo. Rang ti vek tla cu an to cu maw? Asinain tuu cu an to dah lo. Asinain an hmai in a feh ih a hruai ti. Hnuah cipciar deuh in Sam ah himi kan run zoh ding. An hmai in a feh ih a hruai, culen annih in a aw an thei, an thlun. Asinain mak zetmi pakhat cu khatlam ah tuukhaltu si lo cu midang cu zohman in an thlun lo ding a ti. Tuukhaltu aw lo kha cu tuu in an thlun lo a ti. Ziangahtile an aw an theihthiam lo ruangah a hnen ihsin an tlan hlo sawn ding a ti. Cumi cu ziang ruangah Jesuh in a sim ti si len, Bible ah Abraham siseh, Isak siseh, Jacob, Joseph, a hleice in David tla cu tuukhaltu hminthang taktak an si. Voikhat Goliath ih aw a va theih tikah David in, "Keimah ka va bei ding," a ti khalah khan a u le in siseh, Saul rori khal in an zum lo si. Um men aw. Nang, anih tla cu nauhak lai sin ral do zir a si. Asinain David in a timi cu, "Ka pa ih tuu ka kilnak ah kiosa seh, savom, sahrang an rat tikah an baksam in ka kai, leidennak ka hmang ih an kha ka bo," a ti. Cuih ka Pathian khan nehnak in pe ding a si, a ti. Rel duhmi cu David rori khal hi tuukhaltu dinhmun ihsin siangpahrang dinhmun ah Pathian minung pawl ih khaltu ah Pathian in a run hmang. Ruangah tuukhal ti hi kannih hrangah cun theihfeng a har zet ko nain a tlangpi thu in Bible san lai Israel minung pawl le Israel mi pawl hrimhrim ah cun tuukhal von ti le vete hin fiang takin an hna ah a lang cih hngal. Tuukhal ṭha Jesuh in a von ti awk le vete cun tuukhal ṭha ih umdan, humhimnak thu ah, a rawl cawm thu ah siseh, nun thapi ziangtinkim ah zirhhruainak thu ah siseh, tuukhaltu kha Israel mipi pawl in an von hmu theimi a si. Cule hinah cang 7nak kan zoh a si len, Jesuh in amah cu sangka a si. Himi te hi tuihsun ah a thupi tukin ka ruat. Hitin, "Thungai tein ka lo sim, kei cu tuu hrangah sangka ka si. Tuu hrangah sangka ka si. Ka hlan ih a ratu hmuahhmuah cu rukru le damiah an si ruangah tuu in an aw an ngai lo." Thukham hlun kan zoh a si len Pathian minung pawl hi Pathian ih tuu an si. Cuih Pathian minung khaltu dingah Pathian hin hruaitu a phunphun a ret. Asinain hruaitu lakah hin Pathian tluksan le Pathian thei lotu, Pathian ih a pekmi hna khal ziang siar lotu tampi an um ih, hleice in Ezekiel, bung 34nak tla khi Pathian a thinheng ngaingai. Nannih pawl kha a ti. Pathian ih tuu ṭha tein nan kilkhawi lo ti. Jeremiah bung 23 kan zoh asile Pathian kha ṭha tein a minung hruaitu dingih a retmi pawl in an ṭuanvo an ṭuan lo ruangah an parah a thinheng a si. Curuangah hitawkah ka hlan ih a rak fehtu pawl hmuahhmuah kha cu a ti. Annih pawl kha cu rukru le damiah suamhmang pawl an si, ti a tinak si. Kei cu sangka ka si ti. Himi hi Jesuh Khrih in Pathian a sinak a tarlannak a si, a thupi zet. Keimah ih sungin a luttu cu rundam a si. A tlunah tuu sangka ka si a ti. Tuahcun sangka ka si a run ti. Umzia cu ziang ha ti si len, keimah ih sungih a luttu cu rundammi an si ding. Tuu sangka dinhmun in von rel ta sehla, tuu inn a um ih sangka pakhat lawng a um. Cumi kha tuu sangka kha si. Cumi in tuu a lut lo a si len, sangka sungah lut lo in tuu kha a lengah a um hrimhrim a si ahcun, damiah lakah, misual lakah, fifir lakah, sahrang lakah, ziang ti zawng khal in himnak a um lo. Tuu a him theinak dingah cun tuu sangka khan a luh tengteng a ṭul. Kan fiang thei ko ding ka zum. Cule hitawkah a hnuai ah Jesuh in tuu ron hmang nawn lo, kei cu sangka ka si a ti. Cutikah a ron simfengmi cu keimah ih sungin a luttu cu rundammi a si ding. An lut an suak ding ih hrampi a hningmi an hmu ding. Kei cu sangka ka si a ti lala Jesuh in. Umzia sawn cu Pathian rundamnak kan co theinak dingah, van khawlipi kan luh sal theinak dingah, Pathian thawn kan rem awk sal theinak dingah, Pathian ih huham ih humhimnak kan co theinak dingah a um sun cu sangka a simi Jesuh Khrih sungih kan luh, Jesuh Khrih thawi kan pehzom aw, a si lo len Jesuh Khrih kan neih tengteng a ṭul tinak a si. Lamzin dang um lo. Cumi cu John bung 14 cang 6nak ah kan Bawipa Jesuh Khrih in, keimah hi lamzin le thutak le nunnak ka si. Keimah ih hnen ihsin siar lo zohman Pa ih hnen thlen a theih lo, tiah a ti. Hitawkah sangka a simi Jesuh ih sungih a luttu ih hnen ih thutiam a um cihmi cu ziang a si ti si len himnak a si. Himnak a si. Rundam an si ding. An lut an suak ding ih hrampi a hningmi an hmu ding. Cumi cun ziang a hmuhsak ti si len zalennak si. Lungawinak, diremnak si. Voi tampi cu himnak, lungawinak, zalennak hi Pathian thu lengah kan hawl ṭheu cu a si lo. Tlai le puar in hramhring hmunah a si lo len diriam tak ih lungawinak kan ngah theinak san cu amah Jesuh sungih kan um lawng lawngah a si. Amah Jesuh kan neih lawng lawngah a si. Thuhnih in a um. Kan luhnak dingah Jesuh kha sangka a si ih amah kha khatlamah Pa ih humhimnak kan conak dingah cun kumkhua Pathian thinhengnak lak ih ta khal a si. Nitin kan nunnak ih in siatsuah theitu ralpa Satan ih hmanrua phun zakip lak ihsin kan him theinak khal amah Jesuh sung kan umnak kha a si. A run rel peh vivo ih hnuai ah kan zoh a si len, rukru cu ru ding a ti. That ding le siatsuah ding lawnglawng ah a ra. Kei cu nunnak an ngah ih tlamtling zetin an neihnak dingah. Rukru, rukru a tumtahmi cu ziang si? Va siatsuah si. Maw? Va siatsuah, va that a si lo len, va ruk ding lawng kha a tumtah si. Hitawk ih rukru a timi hin a ngaingai te na ti le Satan tla direct rori a sawh lem lo. A khawnthek a tlun le hnuai thawi pehpar aw in a tarlan duhmi sawn cu Pathian thei ih ngai aw si. Pathian ih minung ih ruat aw si. Asinain Pathian rak zummi a si lo kha Farasi, Sadusi pawl kha a rel duhnak a si. Khatlamah Pathian lamtang in an ruat aw ko nain an theih lo sungah annih kha Satan lamtang riak ding a si cu. Pathian hmu thei lo ding ih Pathian min an hmuh thei lonak ih dawnkhamtu an rak si daih cu. Rukru ih a tumtahmi cu ru ding, siatsuah ding le that ding kha si. Asinain Jesuh in kei cu nunnak pe dingah siseh, nunnak tlamtling, hitawk ih nunnak tlamtling a ti hi NLT translation ahcun nun diremnak a ti, satisfaction a ti. Nun kan neih ih Jesuh Khrih zarah kumkhua nunnak kan neih lawng si lo. Nitin kan nunnak khalah diriam setset in Pathian thawi kan pehzom awknak ruang ih Leilung tlun ih a pek thei lomi rawl le sabit tampi neitu lungawinak hnakin a sawn nitin nun ih diremnak setset kha nun tam a si lo len khatawk nun diremnak an nei ding timi kha si. Khristian lakah mi tampi cu piangthar ka si ti aw nain nun direm lo tampi ka hmu si. Ka hmu tam nasa. Curuangah Pathian hin kan nunnak ah in run suah ih nunnak in pek ding lawng hi a tumtahmi si lo. Hi lei rori khalah hin ziangvek thlisia hrang lak khalah, ziangvek harsatnak lak khalah, kan mit kan hmuh theimi boruak sezet lak khalah in khaltu Jesuh tuukhal ṭha kan nei ti hnangam setset ih kan tlan thei ding hi Pathian in duhsakmi a si. Nain mi tampi cu van kainak hrangfang ah rundamnak ka co ti cing si in ṭihkhur thlaphang nunnak ah diremnak nei lo tampi ka hmu ṭheu. Le kan ṭhumawknak Baibal bung cang tuah cun kan thleng thlang ih cang 11 ihsi in cang 21 tiang himi kan zoh a si len Jesuh in, "Kei cu tuukhal ṭha ka si, tuu hrangah nunnak a pe siangtu ka si." Himi hi sunglawi taktak si. Baibal sung kan zoh tikah thukham hlun hmuahhmuah khi tuukhal tuu hrangah kan zoh a si le tuu a thi ṭheu. Tuu cu kan theih vekin thawinak hrangah, sual thlah thawinak maw? Mi pakhatkhat in sual a tuah ih culen puithiam hnenah tuu a hei keng ih tuu a thih tikah tuu kha hitawkah misual ai ah thi. Asinain hitawkah a mak em em cu Jesuh in, "Kei cu tuukhal ṭha ka si," a ti tikah hin Filipi bung 2 cang 5 cang 6nak ah amah le amah a ti kawlawng ih a van sunlawinak tan in hi lei ah a rong ih tuukhal tuu rori kha amai minung kan si theinak dingah a khalhmi tuu hrangah a hmaisa ah duhdawtnak ruangah a nun a pe siang a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah hitawkah Jesuh in, "Kei cu nan rak hmuh le nan rak theih reromi a hi a lem tuukhal tuu ngaingai a si lomi pawl vek a si lo. Kei cu tuukhal tuu ngaingai ka si. Tuu hrangah a nunnak pe siangtu ka si." Ṭongkam dangin kan rel a si len, "Ka lo duhdawt, kei cun nun taktak in ka lo duhdawt, kei cun nun taktak in ka lo seherh, ka nunnak hi nan hrangah ka pe a si," a ti. Cumi cu a fengnak dingah sancop tuukhal pawl kha a run rel ih hitiin malte khami kha ka von sim ta ding. Cang 12nak ah tuukhal ngaingai a si lomi, a man phalh in fial copmi, amah in tuu a nei dah lo vemi cun cinghnia a rat kha a hmuh tikah tuu kha a tanta ih a tlan hlohsan. Cutin cinghnia in tuu cu a deh ih a ṭhek darh ṭheh. Man phalh ih fialmi pa cu a tlan hlo, ziangahtile man phalh cop menmi a si ih tuu zawn a ruat ngaingai lo. Thukham thar kan run tikah Pathian zaangfahnak ruangah kawhhran hnuai ah thlarau lam thilpek phunphun kan hmu ih, pastor, tuukhaltu hna tla hi thlarau thilpek a si, Pathian ih kawhnak a si. Hna sunglawi ngaingai a si, duhduh ih pastor hna tla hi ṭuan theih a si lo ih, tuihsun ih nan hmai a dingtu kei tla hi Pathian ih zaangfahnak ruangah fiang takin Pathian ih kawhnak theitu ka si ih, cumi dinhmun ihsi in ka ruat ih, voi hnih khat cu lawmtu kan ton caan tla um, voi hnih khat cu dodaltu kan ton caan khal a um. Asinain ka thinlung ah ka direm em emnak cu ziang ha ti si len, kanmah ih fimnak le cahnak ruangah a si lo. Zaangfahtu Pathian in ṭuanvo in pekmi le in kawhmi sinak fiangte theihnak ruangah a si ruangah ka di hi riam setset. A liamcia ah mi pakhat in interview thu in rak sut dah ih, "Siapa, pastor na ṭuannak ah, Pathian hna na ṭuannak ah har na ti maw? Ziang ha har na timi?" an ti. Ka ruat rero ih, har a von ti cun tampi rel ding a um nain, asinain har timi taktak ka nei lo ka ti. Cucu ka rel, ka ti taktak. Ziangah maw? Kan cahnak ṭuan theih khal a si lo ih, pastor na ṭuan hi fim le thiam ruang ih ti theih khal a si lo. Pathian ih hna sunglawi tak in rak pekmi si ruangah harnak tla cu a um ve men ding nain a har ka ti siang lo ka ti. Amah lawngte cu khat lamah Pathian ih kawhnak co si lo, piangthar si loin Pathian ih tuukhaltu lakah pastor maw ṭuan in rawngbawlnak lakah kan tel ve pang a si ahhin cun hitawk ih sancop tuukhaltu pawl kha kan si ding. Cumi hrangah cun ka ruat rero ih, kei cun ka mit takin ka hmu lo ih mi hrekkhat an rel ka thei ṭheu ih, Pastor tampi tla an piangthar lo an ti. Cuti um thei ngai ke maw ka ti keimah tla cun. A zum siang lo ka ti kei cu. Amah lawngte cu a um thei si mang e, an rel ṭhep ṭheu si. Kan pastor an duh tawkin zua in, a duh tawkin a nung. An ti vek tete hi ka hna a lut tam. Curuangah khat lamah zohman hmin ka sal lo aw, zawi pawl hman ka rel lo. Piangthar riai lo hin, Pathian ih kawhnak, nunnak ih theihfengnak tel lo hin, sumpai ruangah maw? Min in upat ding a si si. Doctor buai ka ngah si si. Mirang ka thiam si, leadership ka thiam si si. Ti men le mi in hlir ruang men ih Pathian ih tuurual lakah tuukhaltu ngaingai si loin sancop tuukhal. Pathian hmaika ahcun zero, minung lam hmuhnak ahcun upat zetmi tla si a theih ti kha Bible sungah a rung lang. Cumi pawl cun harsatnak a rung thlen taktak tikah tuu kha an tlansan ih an serh lo, an duhdawt lo a ti. Cuvekin Israel mi hruaitu tamtak tla kha nanmah hi sancop tuukhal nan si tiah Farasi pawl tla kha kan Bawipa Jesuh Khrih in a rak ti ciamco. Cun khatlam ah ka ruahmi cu ziangtin so? Pathian pehzomnak, Pathian ih kawhnak le Pathian theihnak tel loin mi in pastor an ṭuan thei ding ti tla hi ka ruat lala. Kei ka nunnak ah hin fiang takin Pathian theihnak le piantharnak um lo sehla, pastor hnaṭuan hi ka ṭuannak ding san ka thei lo. A har lam thu rel ti si loin kannih hi 24 hours kan ṭuan ve cu pastor hi. Ziangtik lai caan khalah zinglam pakhat maw pahnih khat a ṭul ahcun, mithi vui a ṭul sehla, ready ringring ṭul. Nazi 8 tiang lawng si lo ti. Zinglam nazi 8 in zanlam 5 tiang a si lo. 24 hours kan si. Cumi cu ka ruat rero ih Pathian thawi pehzom awknak nei loin Pathian ih tuurual sungah cangvai timi a um thei pei maw ti tla ka ruat ih an um pang a si ahhin cun cumi cekci ka si, bang lak men timi kha caan heu lak men si. Curuangah Pathian ih kawhnak cotu taktak, Pathian thawi pehzom awknak neitu tengteng kha pastor kan si ṭul. Ruangah nan pastor piangthar lo le hmaisong duh hlah. Mi lakah cun ti kher ṭul lo. Sapa piangthar maw ti mei aw. Thungai ho kho. Mi lakah kan pastor a piangthar lo ti ih va ti cu ṭha lo. Na duhdawt ngaingai si ahhin cun thlarau lam nun, Pathian thu ih simmi, Pathian thu ih zirhmi, tuukhaltu ih nun le Pathian thu in zirhmi kha a nun ah pakhat hman lang lo cun sim mei aw, na piangthar lo maw, na piangthar maw? Cumi na sim ngam na hrangah a ṭha zetmi si ding, a sunglawi zetmi si. Hinah harsatnak ton tikah sancop tuukhal pawl cun, a lem pawl cun an tuu an tlansan, tiah a ti. Asinain Jesuh in, "Kei cu tuu hrangah nunnak pe siangtu ka si," a ti. Himi hi kan Bawipa Jesuh Khrih in misual hrangih aiawh thihnak, misual kan rundamnak ding hrangih a thihnak thu a rak sim khawl cianak si. Kan zoh vivo si len, neta kan Bawipa Jesuh Khrih cu a rung thi. Asinain hitawk ah hin hi tuu hrangih a nunnak a pek ding thu a rak sim cianak si. Kan zate in tluksiatnak hi ruangah Pathian doral ah kan cang ih Pathian lungawi zawngin kan nung thei lo ih kan co dingmi cu kumkhua hremhmun le Pathian ih camsiatnak a si. Asinain Pathian cun ziangtlukin in duhdawt ti kha a langter ih Rom bung 5 cang 8nak ah misual kan si lai rori le a ral kan si lai rori kha a Fapa hmangin in rundam a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cui Jesuh Khrih cu hitawkah tuu pawl hrangah nunnak petu ka si a run ti cia kha nun pei duhdawtnak si. Kan Bible hmun dang khalah hi thu hi rel ding tampi a um. Johan bung 15 cang 13nak ah mi pakhat in a ti, a rualpi hrangih a duhdawtnak sang bik a neihmi cu a nunnak pek si. Pathian cun in duhdawtnak ruangah ziangti zawng khalin in duhdawt la ve vel men ti um lo ding rori proof in simmi cu amai nun liam rori kan hrangih a nunnak a peknak si. Isaiah bung 53 kan zoh si len, kan zate in tuu bangin kan vak hlo ih kanmah le duhnak zawn ciau ah kan hlo thluh, asinain kan zate ih sualmawhnak le khawlohnak cu amai parah a ṭhum ih a ti. Amai parah a ṭhum a ti. Curuangah kan zate khawlohnak le sualnak le natnak hmuahhmuah kha Jesuh Khrih parah cun Pathian a ṭhum ih amah rori in duhdawtnak ruangah kan sual ai ah a nun a hlan a si. Tuu hrangah khan hitawkah duhdawttu amah rori kha a hmaisa ah a pe aw a si. Himi thu thawi pehpar aw in Bible in in simmi cu Jesuh Khrih thihnak hi kan ruah dingah accident a si lo. Jesuh Khrih thihnak hi duhdawtnak rori, sacrificial death, duhdawtnak hi pek awknak thihnak a si. Cucu amah rori in hiti in cang 17, cang 18nak ah, Pa in in duhdawt, ziangahtile ka nunnak hi lungtho tein ka pek siang a si a ti. Cuti ka pek siannak cu ka laksal theinak dingah Jesuh Khrih in a pe hmaisa, asinain a thi ta lo. Misual kan hrangah a nun a hlan ih cross parah khenbet a si. Kan sual a thihpi nain thihnak na in a sim cia vekin ni thum hnuah a tho sal ih tu ahcun lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah neitu rundamtu Pathian nung a si si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah a hmaisa kan hrangah thi ko in a nunnak a hlan. Asinain thihnak na in a tho sal ih tu ahcun thuneihnak hmuahhmuah neitu sang bik a si. Curuangah duhdawttu Pathian kan hrangih a nunnak petu kha duhdawtnak lawng si loin thuneihnak khalah tu ahhin cun thuneitu sang bik, lei le van ih uktu bawi bik a si zo ti kha kan nunnak ah um sehla ka duh. Ruangah in duhdawttu hi zo ha a si ti si le, khua pakhat ih uktu men a si lo. Khua pakhat ih milian men a si lo. Thihnak nei a tho saltu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Ziang hmuahhmuah uktu, nehtu a si. Cumi kha Rom bung 8nak ah hin, Rom bung 8nak hi siar leuhleuh sehla tha hi a tlung tuk lawmmam ih ka ron siar sal ding. Rom bung 8nak cang 31nak hin ka ron siar ding. Hi hmuahhmuah kan theih ṭheh hnuah ziangso kan sim hrih ding? Pathian kan lam ih a ṭan ahcun zoso in do thei ding? In dodaltu cu Pathian a si lo. A Fapa neihsun hman zuah loin kan zate hrangah in pe zo. Amah ih Fapa rori hman in pek a si ahcun thil dang khal a lakin in pe lo ding maw? Thil dang a neihmi hmuahhmuah lakih a ṭha bik Fapa neihsun hman in pek sian a si ahhin cun, nitin ih kan ṭulsammi thamtham thil dang hmuahhmuah hi in khaltu kan Bawipa Jesuh Khrih hin in pe thei ti hi tuihsun ah hin fiang takin, hnangam takin a parah kan ṭhum ngam kei tu hi ka sim duh. Cucu David hin a fiang zet ih Saam 23nak, Saam 23nak hihi ropi tak si. Voi tampi ahcun kan bahat ih kan sal ih kan ruat tuk lem lo. Nuam naite in siar sehla, himi Saam 23 vek tla hi, voi 100 ti vek tla hi siar sehla, a mak tuk mi nun a ciah dan le in khaltu Pathian, ziangkim ti theitu in in khalh neh zia hi fiang tak in a lang. Cucu David cun a hnangampi a si. Saam 23 kan von siar a si len, a pakhatnak ah kan hmuhmi cu Pathian cu in cawmtu, tuukhaltu in tuu kha rawl umnak hmun ah siseh, a hruai ih, tuu ih himdamnak nunnak hrangih ṭuanvo a lak thluh vekin Pathian cu, kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan nunnak thu ah, kan thlarau thu ah, nitin kan nunnak thu ah in cawmtu a sinak hi fiang takin Saam 23nak ah David in a run tarlang. Bawipa cu ka tuukhal a si, sammi zianghman ka nei lo. Ropi tak si, zianghman ka tlasam lo. Ziang ruangah maw? Kan ṭulmi cu Bawipa in in cawm in pe a ti. Ruangah na dil reromi, ka dil reromi, kan neih hrih lomi tla hi voi tampi cu Pathian in ṭul a ti hrih lomi tla si thei. Cuihsin Pathian in sau deuh in pehtlaih seh ti a duh tla si thei. Lailam ih kan um lai ahcun kawhhran tla hi kan farah cio ih, guitar lei ding, keyboard lei ding ti vek ah tla hin thlacamnak hi maw a kum tel ho khaw a thla tel kan nei ṭheu. Hmunpi ah kan ra um ih Pathian thluasuah kan dong ih sumpai rung um tikah keyboard lei ding, thlacam nawn lo rengreng. A man ziangzat 5000, khuitawk dawr ṭha ding. Pathian kan ko nawn lo. Ka von rel duhmi cu ziang ha ti si len, kan hong semrem deuh tikah khan kha thlacam ṭul nawn lem lo khan kan ngah mei. Ruangah kan dil rero mi thil hrekkhat Pathian in in pe hrih lo khi maw? Amah thuk sinin pehtlaihter in duh ho kho. Ruah kan remcan lonak tete tla hi vuivai hlah uhsi. Kan remcan lonak tete hi Pathian kan hmuhnak ding i, Pathian kan ton theinak ding i, Pathian hmanrua an si ho kho. A sinpi hmaihmai hi ngaiten ti le kan hngal hmaisa deuh ko lo sawn. Class pakhat i to khal maw? Ka rual, ka rual ti aw rero khal. Ram ṭha von thlen le company ṭha i von luh cun kan hoiher a dang lul lo mai ho kho. Ruangah ka zianghman ka sam lo ding, David in a ti tikah, ka nunzalam tluan ah in cawmtu hi Bawipa a si, ka ṭulmi zate cu Bawipa in in pe, Khrih ah ziangkim ka nei, a tinak si. Himi ah lungawi thu von sim ka duh. LCF sungkua member zate tlunah kan lungawi zet si. Tuikum boruak hi ziangtin ha maw? Kawhhran le kan khawm thei lonak hi biakinn sungah thla ruk lai a si. Peknak lam teh tiah kan von ruat i, tuisun rori tla kha mak ho kho. 18,000 rori, one ten rori a tla. Biakinn thleng loin. Bawipa cu in khaltu, in cawmtu a si. Hnaṭuan ṭha ka ṭuanmi a zaangfahnak ruangah a si. Hi vek i ka ṭuan theinak khal, hi damnak cahnak khal Bawipa in pekmi ti a fiangtu, Pathian ṭhatnak siartu nan si ruangah nan run peknak a si. Thupi ngaingai, Pathian ta a simi sup lo kan pe vivo si len. Neihsun fapa rori hman duhdawtnak ruah in pe siangtu, kan siangpahrang a simi thihnak nehtu kan Bawipa khan nan ṭulmi, kan ṭulmi thil dang hmuahhmuah khal a lo pe ding, a lo cawm ding. Ṭih rengreng hlah, phang rengreng hlah. Phan ding zianghman a um lo. Malte tlun ih lungawi kan thiam hmanah Pathian a lungawi. Tampi tlun ih lungawi kan thiam sinsin sinen tam sinsin Pathian in pe ding. David in sammi zianghman ka nei lo. Ropi tak si. Culen a rel pehmi cu tlimno lakah i bokter, mitthlam ah tuu hrangah tuu von mitthlam uhla tlimno lakah an bok ding, rawl tampi um ding, cumi in ziang ha a ron hmuhsak, diremnak, contentment si. Minung kan nunnak kan hawl rero mi hi maw nun diremnak ho kho. Fala ah an ti, sum le pai ah an ti, drugs ah an ti, khimi pawl ih an duhmi khi diriam tak le lungawi tak ih um si. Asinain cuvek leilung tlun thilri a um lo. Amah thawi kan pehzom awknak a si. Mi hrekkhat cun games ah tla an ti. Sapa cu in va ti san deuh ve, rak ti siang hlah uh lo maw? Nan ti khal le nan hrangah ṭha uh kho khat lamah. Games khalah lungawinak a um lo, diremnak a um lo. A rei ahcun maw, sirawknak thotho a si. Curuangah Bawipa in in thei, Bawipa in in cawm ti thei, Pathian a zoh sawntu cu Bawipa in nitin nunnak ah kan ṭul caan ah rawltamnak hmun, hramhring hmun ah diriam le lungawi takin in ret ṭheu a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Khristian nunnak ah um rengreng dingmi khal a si. Khristian sisi phun ringring, lip ṭiaṭia ringring, ner ringring, hmel dam lo tuk kha cu Pathian kan zoh lo tinak si. Hitawkah i bawhter a ti si. Culen a thiangmi tiva kam ah i hruai. Tiva kam ah, tiva umnak hmun ah, a si lo, tidai thiang hmun ah i hruai. Cumi in ziang si a hmuhsak, thil tampi rel dingmi a um ko ding nain hnangamnak si. Peace, hnangamnak si. Pathian ka nei kan ti cing sin, Jesuh Khrih ka zum ti cing sin, mi tampi cu kan thla a phang tuk. Kan nun khi zoh tikah a hnget lo tuk lawmam. Ziang ruangah? Inn khaltu Bawipa kan nei ti hi kan nunnak hi kan feng taktak lo ruangah le kan rinsan lo ruangah a si ṭheu si. Tlimno hmun ah i bawhter, i bawhter a ti. A thiangmi tiva kap ah i hruai. Cui Pathian cu na pehtlai, na pawlkom a si ahhin cun piatna harsatnak na tong lo ding ti lam a si lo. Harsatnak piatana hi voi hnih khat cu Pathian in in phisinsak, in tifel-sak. Asinain voi hnih khat ahcun Pathian in piatana harsatnak kha in phisinsak lo ih kanmah sawn kha Pathian in hnangam daihnak thaw in kan nunnak ah pahtlang theinak lungawinak in pe a si. A sual dah lo lawlaw, curuangah tuukhal ṭha Jesuh Khrih kan nei ti, Pathian ngaih ringring, Pathian lam hawi, Pathian pawk fetfet ti a sual dah lo lawlaw. A sual dah lo lawlaw. Cule ralṭhatnak tla um. Zumtu pakhat khat dinhmun ih kan ralhrut caan khi ziang ha ti seh, Pathian kan hlat caan si. Nangmah na thei awk si. Bible na siar nawn lo. Thla na cam nawn lo. Na daithlang, dunglam na hoi sal, na tuah kel na tuah, zohman in an lo hmu lo nain Pathian hmai na phuhrung aw zeze. Saya hmai khalah kan phuhrung aw, kan rualpi hmai khalah kan phuhrung aw. Khami kha ziang maw? Pathian kan hlat caan a si. In khaltu Bawipa ti kan theih i Pathian kan naih a si ah hin cun ralṭhatnak tla hi ti ralṭhat awk cop si lo. Pathian hnen ihsi a rami confidence kha nun ah hin a um mei si. Cu lawng si loin kan zoh peh a si len cang 3nak ah in cawmtu Pathian cun ka thazaang a tlunter sal. Mirang ah cun "He restore my soul" a ti. Kan mitthlam ah lo len na mitthlam ah ziang si um? Thanau zet in beidong taktak in um dah maw? Voi hnih khat cu kan rilrawng ko nain taksa ah, taksa i rilrawnnak satliah khin kan nunnak beidong ko in thlen lem lo. Sinain taksa cun kan puar ko nain pakhat khat i ruangah kehkuainak, zianghman tuah paih nawn lonak, nunnak ah nun khal paih nawn lo, Bawipa ka nunnak la mei aw ti vek khawp i mai nunnak i a caurau beidong zet in na um caan a um maw? Pathian lam hoi aw, tuukhal. Tuukhal ṭha Jesuh lam hoi aw. He restore my soul. Na thazaang a tlungter sal ding. Nitin kan ṭul ho kho. Tuisun ni ah Pathian in pekmi thazaang thar kan ṭul. Thaisun khalah kan ṭul a si. Bawipa in tuisun lawngah thazaang in pe i Pathian kan pehtlaih nawn lo si la ngah lo. Phone khal ziang tluk quality ṭha khal sehla battery na charge a ṭul si. Cu vekin tuisun i lungawinak thazaang thar in pekmi kha kan thih tiang a si lo. Rundamnak cu thih tiang a si ko nain Bawipa hnen ihsi lungawinak kan comi cu a hlo thei a si. Pathian na hlat le sual in a um le Pathian a lo laksak ding. Curuangah Bawipa i khalh thei i a umtu le Pathian a naihtu pawl cu Pathian in ziang maw? An thazaang a tlungter sal a si. Pathian i thazaang mi pek thiam ngaingai ho kho si. Voi hnih khat cu kan rinsanmi tla minung kan beidon caan ah kan pan i ziang si? Kan beidong sinsin. Nan tong cio ko ding, kei tla ka si ve. Curuangah minung cahnak rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn Bible a ti. Pathian kan va pan, Pathian kan naih, Pathian ah kan tlulut a si ah hin cun kan ṭulmi zongah thazaang, taksa rori thazaang kan ṭul le in damter mei, in nungter mei, thlarau lam thazaang kan ṭul a si khale Pathian in in pe a si. Cumi cu kan tuukhal ṭha in khaltu Jesuh hnenah um a si. Na tha a der pang maw? Na beidong pang maw? Na zavo i na zaangfah aw pang maw? Nun ka paih lo na ti pang maw? Tuukhal ṭha Jesuh hnenah tlan lo lio, na nunnak a pawt lulut lo lio, thazaang thar a lo pe ding, a lo cakter tengteng ding. Voi tampi cu ka cak lo, ka dungtolh ti kan thei nan thla kan cam lo pi. Bawipa in bawm aw kan ti lo pi. Ka nunnak ah hin voi tampi ka tong. Voi hnih khat cu phur zet le thatho zet i thil pakhat khat kan tuah caan um. Voi hnih khat cu kan mut um tuk lem lo i paih lem lo i kan ti awk caan khal a um. Nan cu vek caan ah kan nunnak ah Bawipa ka phur la ve, ka aipuang la ve, thazaang ka ṭul a si, in bawm aw. Ka dil tinten tuisun ni tiang Pathian in bawm lo ka thei lo. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian ka vaw, Pathian pan aw. Thlarau dan i na derdainak khal a lo silh khah sak ding. Taksa dan i na tlaksamnak zawn khalah Pathian a lo bawm ding. Ka thazaang a tlunter sal i tiamcia vekin lamzin dingah i hruai. Pathian na pan a si ahcun, Pathian lam na hoi a si ahhin cun ziang si? Pathian a lo hruai ding si. Pathian i hruainak hmun cu kan hrangah a ṭha ringring. Voi hnih khat cu sunlawihnak tlangsang par in hruai caan khal a um ding. Voi hnih khat cu harnak sungah in hruai caan khal a um ding. Asinain Pathian cun in hruai ding kha a lam kan hoi si le thu in tiam a si. Cui in hruai tikah ziang si? Kan nunnak ah a balmi kha in theihter. Lamzin dingnak ah si in hruai ringring. A siatnak hmun ah si lo, kan bahnak ding hmun ah si lo. Pathian thu ah ka um zet i zu dawr ah ka tla ti vek um dah lo. Pathian hnenah thla ka cam ringring, Pathian thawn kan pawl ko ringring i culen ka tlu ti vek um dah lo. Um dah lo. Lamzin dingah in hruai si. Bawipa Pathian kha na nunnak ah a lo mawngtu ah na ret ih, thuneihnak na pe ih, a lo khaltu si na siang a si ah hin cun, minung le minung cu maw na palh na mawh kan ti awk tla le kan hua ṭheu. Voi hnih khat cu maw ai, kei cu maw in sim ah kan von ti aw ṭheu nain kan duh ngaingai lo kho. Kan duh ngaingai lo minung hi maw. Na palh ti awk hi kan duh ngaingai lo. Zohman ka lo ti lo, keimah ta ka si ko. Ka palh ka mawhnak in sim aw ti, mi in sim rih cu maw, mi in correct rih cu nuam lo so kho, nuam lamlam lo. Asinain Pathian in in hruai ih na palh na mawh in ti ah hin cun kan nunnak hrangah lamzin dingnak ah a cang ringring si. Mah tuihsun ah hin Khristian kan sinak le Pathian fa kan sinak men a tawk lo ko. Pathian ih hruai theih ding hin pe uhsi. Pe uhsi. Lamzin dingah i hruai a ti. Kan thu a sau zik. Hi, ka lon tan vivo ding. Tui vivo zik. Ziang kha lo len. A pahnihnak ah ka run kat mai ding. Duhdawttu a si, kan hrang rori ah a nunnak a pe ih, thihnak ne a thawhsal hnuah thuneitu bik a si. Cui Pathian cu in duhdawt ih in hruaitu a si. In dodaltu a si lo. A lo dodaltu le lo siatsuah tum cu Satan ciah a si. Curuangah ziangvek dinhmun caan khalah Pathian a lo duhdawt. Pathian in a lo cawm, lo hruai a duh ti hi ringhlel nawn hlah, Satan ih bumnak si. A pahnihnak ah cun, kei cu tuukhal ṭha ka si, ka Pa in i thei ih, kei khal in ka Pa cu ka theih vekin ka tuu pawl cu ka thei ih, annih khal in in thei ve. A pahnihnak ah tuukhal ṭha Jesuh in fiang takin a lo hmu, a lo thei. Kan thil ṭha tuahmi khal in thei. Kan tonmi harsatnak khal in thei. Cumi hi feng ah hin cun ṭih ciamco ding, phan ciamco ding a um lem lo. Ziangtluk in thei ti si len, ka Pa in keimah in theih vekin a ti. Cun kei khal in ka Pa ka theih vekin annih pawl cu ka thei. Pumpak rori ih nai zet ih a hlum zetmi thei awknak si. Theihnak hi a cin tampi a um ho kho. Cu pa na thei maw? Ka thei. Cu nu na thei maw? Thei. A hmin cu kan thei nain amah thawn thei awknak zianghman kan nei lo. Cumi kha relnak a si lo. Kei le ka Pa cu pakhat kan si, kei le ka Pa cu pumkhat kan si timi cun nai zet, thuk zet, a hlum zetmi thei awknak a si. Curuangah Pathian in amah cu na zum hnuah, amah cu na cohlan hnuah i thei lo pang ding, i hngilh pang ding ti phang hrimhrim hlah kha Satan ih bumnak a si. Nangmah le nangmah na thei awknak hnakin tuukhal ṭha Jesuh hin thuk deuh le fiang zetin a lo thei si. Himi von theih hi hnangam thlak ngaingai. Mitthlam ih a vung lang ṭheumi cu, vansam in maw khual kan tlawng ih pakhatkhat ah kan duhdawt zetmi kan unau maw pakhatkhat airport ih va hmuak ding kan si. Cumi lakah mi tampi a ra suak luih lo kan rak zoh ih, cutikah kan farnu maw, kan nu maw, kan pa maw, kan unau maw, kan nupi maw, kan pasal maw, mi tampi lakah a ra suak ih, cumi fiang takin, "Ei, kan nu, ka u, ka nu, ka pa," ti kan von theih ih, cui von theih fengnak mit le mit von tongin lungawinak le hnangamnak mi a pek vek hi si. Curuangah a cak bikmi duhdawttu kan nei lawng si loin cui Pathian cun na aa ne chiat khal a thei, na tinlonak khal a thei ih, na nun pumhlum ih na tonmi tufang ih na kekkuainak khal a thei si. Tufang na tonmi khal a thei. Cumi cu Sam 23 cang 4nak ah hitiin David in a ti, "A thimmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla." Thihnak a ti. Minung in kan ṭih bikmi hi ziang ha? Thihnak si. Mi hrekkhat cun, "Kei cu thih ka ṭih lo," kan von ti. "Kei cu rul tla ka ṭih," kan ti. Si lo. Rul in in cuk ih thih kha kan ṭih. "Kei cu tlang sang zet ih din ih ka thla ring," kan ti. A si lo. Tlang sang zet ih kan din ih thla ring ih tlak ih thih kha si kan ṭih. A thimmi thihnak horkuam sung, natnak, zatlaknak, buainak, piahtana, horkuam a phunphun kan zawh caan a um. Asinain cuvek caan khalah kan theih dingmi cu Bawipa in i thei, tuukhal ṭha Jesuh in i thei ti hi si. Ziangtin maw in thei men lawng si loin Sam 23 ah tla cun, "Ka ṭih lo ding, ziangahtile nang cu ka hnenah na um." Kanmah lawngin harsatnak hi kan pahtlang ding tinak si lo. Kan tonmi harsatnak kan phur ding tinak si lo. Phurrit a phurmi le zonzai a tuartu pawl ka hnenah ra uh, colh hahdamnak ka lo pe ding. Bawipa thawi kan feh tlang ahcun cumi umzia cu Bawipa in in umpi timi cu ka lamah Bawipa a ṭang. Bawipa kha keimah bawmtu a si. Bawipa kha in humtu a si tinak a si. Ruangah ziangvek harsatnak leilung tlun in a ron suahpimi, a har bikmi kan tonmi khal hi Pathian ih theihnak in a si, Pathian ih siannak in a si, Pathian in in dopi, Pathian in in bawm, Pathian in in umpi ti hi kan thei ding. Ruangah ziangvek thil khal kan hmaiah rung thleng sehla ṭih ding a um lo. Ziangah maw? A thimmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla ka ṭih lo ding. Maw Bawipa, nang cu ka hnenah na um. Kan lamah ṭangin Bawipa in kan tonmi piahtana tinkim hi in dopi a si, in dosak a si. Cu lawng hman si loin ziang si, na talhtum le na kianghrol in ka hna in ngamter. Ti zuah zo deng ka von sim ding ih talhtum kianghrol tuukhaltu in pahnih an nei. Kianghrol cu a zim ah a kual, cule talhtum cu thingbel kan ti ke cu, pakhat khat. Cumi kha an hmanraw neihmi a si. Cumi hi tuu pawl hrangah hnangamnak a tling. Ziangah maw? Talhtum cu a tlangpi thu in tuu thawinak cu si lem lo. A sual ral tla cu voi hnih kha rak tawi tla cu um mah na maw? Sual ral tuk hrat ahcun. Asinain talhtum cu ziang hrangah ti si len, tuukhal in a ken tikah cinghnia, savom, asilen rukru, damiah, tuu siatsuah theitu pawl an rat tikah rak vuak, rak thahnak le rak donak humhimnak hrangah a si. Tuu pawl thawi ciamconak ah hmang sehla cun tuu pawl hna ngam lo ding ka zum lo, ngam lamlam lo ding. Asinain anmah humhimnak hrangah a si. Cule kianghrol, kianghrol a zim kawimi khi tuu khi mak zet. Ramsa lakah an danglamnak tampi lak an aa zet. Cule saupi tak hin ruat lem lo. A hruaitu a feh sual a si le, kham ah a feh a si le, an thlun ve mei. Minung hi maw, a sia zawng khalah thlun awk kan awl ngaingai, a ṭha zawng khalah. Hruai ṭul ngaingai kan si, zirh ṭul ngaingai kan si. Cunah voi hnih khat an pen caan a um. An pen tikah ziangtin maw, a zim kual khan kha an hngawng in a von a dirh. Voi hnih khat a dirhnak ahcun a nat caan tla cu um men ke cu. An lung a ruh tuk lawmmam ih, hitawk lamah tuukhal in hiti na ti rero cun khal ih duh lo ih pah hrim tla cu, hei, a ti tlang tla um ke cu. Asinain cumi kha a hremnak a si lo. Tuukhaltu in lamzin ding ih a hruainak hmanrua a si. Kan nunnak khalah Pathian in thawi kan ṭul ho kho voi hnih khat cu. A lam kan hawi theinak ding in thawi deuh deuh seh. Cule in thawi tikah Bawipa ih duhdawtnak a si ti tla hi theithiam sehla. Cule Pathian ih duhdan zawng in kan nung thei ding. Hitawkah talhtum le kianghrol in ka hna i ngamter. Cu lawng hman si lo, ka ral pawl ih hmuh hngan ah cabuai parah rawl i hun, ka lu ah hriak i cul ih ka khuat hai khal a liam thluahthlo. Kan hmuh salmi cu Pathian in a tuu pawl in humhim mei hman si loin ral pawl mithmuh ah hnaihnok theitu lakah thluasuahnak in pe a si. In dodaltu lakah Pathian in in dinpi. Thupi zet si. Sadrak, Mesak le Abednego pawl kha meisa sung dodaltu lakah Jesuh an lak ih a hung ding khan ziangtluk an nunnak ah ralṭhatnak a pe ding thei uh si. Pathian thu sungah na um ih, Pathian thu sungah ke na kar ih ke ka kar phot a si ahhin cun dodaltu an um lo ding a ti lo. Satan ih hmanrua cinghnia savom maw a phunphun leilung tlun nakin in nen ding. Asinain cumi lakah Bawipa Pathian in rawl in hun ding si. Bawipa Pathian in thlaw in suah ding, ei ding in pe ding, in cawm thotho ding. Ruah Pathian lakah hin hel lo phot sehla kan ti ṭheumi kha si. Ka lu ah hriak i cul ih ka khuat hai khal a liam thluahthlo. Ziang a ti duhnak si pei, hriak hi Thlarau Thianghlim thaw khal in rel theih a si. Amah lawngte cu hitawk zawnte ahcun ka von lak duhmi cu, ka lu ah hriak i cul ih ka khuat hai khal a liam thluahthlo timi cun thazaang thar le cahnak thar ka von ti duh. Dodaltu lakah kan kekkuai thluh ding a khai kan ti caan khalah Pathian lam kan hawi a si ahhin cun Bawipa in in thluasuahnak le in umpinak ruangah kan bei a dong lo ih thazaang thar kan ngah sal ih cahnak thar kan ngah sal ringring a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cui Pathian cun a lo thei, in thei a si. Pa in fiang tein in theih, Pa fiang te ka theih vek hin ka tuu pawl cu fiang tein ka thei a si, a ti. Tuisun ni ah ziang vek harsatnak na ton khalah na hnenah a um, ka hnenah a um. Harsatnak sungah Pathian cun in ṭan ringring a si. Kan beidong, ka tlin lo kan ti caan khalah ziang si, thazaang thar, cahnak thar in pe ringring a si. A netnak ah, a pathumnak le a netnak ah, hi nah cang 16nak ah, hi tuurual sungih a tel lomi tuu dang ka nei. Himi na rel duhmi cu Gentile pawl a hleice in a von focus deuh ih, Gentile pawl a hleice in Jesuh Khrih thihnak ruangih Jesuh Khrih a zumtu pawl khal. Tu hlan ahcun Jews pawl lawng si nawn loin tu ahcun leilung tlun pumhuap Pathian ih minung a si nawn lotu pawl khal zumnak ruangah pumkhat Pathian fa kan sinak thu run remnak si. Annih khal ka finkhawm ve hai ding. Ka aw an thei ding ih tuukhal pakhat hnuai ah tuurun pakhat ah an cang ding, a ti. Cule hi nah kan von zoh si le cang 27nak ah ka tuu pawl cun ka aw an ngai. Keimah in ka thei hai, annih khal in in thlun. Thupi zet tuu si ko nain Pathian ih aw ngai lo. Pathian ih duhnak a hawl ih hawl lo. Pathian thu a thlun ih thlun lo si cu a poi zet ding. Khristian si ve si, nunnak ah Pathian ih biaknak a thar ih thei dah lotu pawl nun cu a thu ding, a rau ding, nun lungawinak khal a um lo ding. Cu Pathian aw, Pathian ih duhnak kan theih ringringnak dingah cun in pekmi Thlarau Thianghlim ih hruainak hnuai ah hleice Ca Thianghlim Baibal thungai thlak in Bawipa ih aw kan ngai ṭul. Hitawkah a von rel pehmi ka duh zetmi cu keimah in ka thei ih in thlun, an hnenah kumkhua nunnak ka pek ih ziangtik hmanah an thi nawn lo ding, zohman in in long thei nawn lo ding. Anmah ka hnen ih in petu ka Pa cu ziangzongza hnakin a tum ih amah ih kut sung ihsin zohman in in long thei lo ding. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cui Pathian aw a thei ih Pathian thluntu pawl, Jesuh ih aw a thei ih Jesuh thluntu pawl cu Bawipa in ka ṭan a ti a si. Sam 23 kan zoh kir sal a si len cang 6nak hitawk ah hin thutiam ropi tak kan hmu ih pakhatnak ah kan hmuhmi cu ziang si? Ṭhatnak in, ṭhatnak le duhdawtnak in ka nun sung hmuahhmuah pelh loin in thlun ringring ding. Cumi cu tuukhal ṭha Jesuh ih aw a thei ih, Jesuh ih duhnak a thei ih, a thluntu pawl hnen ih leitlun rori khal ih Pathian thutiam si. Nun lungawinak, leidan ih thluasuahnak khal hi maw Pathian kut sung ih ummi a si. Ṭhatnak, duhdawtnak, dawi thlun ding a ti. Na fehnak ih kipah Pathian ih ṭhatnak in a lo dawi thlun ding, lamzin a lo sialsak ding, sangka a lo onsak ding, a lo thuam ding a tinak a si. Kan ṭulmi ho kho. Leilung tlunah hin kan ṭulmi ngaingai cu Bawipa ih thawmnak, Bawipa ih umpinak hi si. Ziangtluk in kan nei, ziangtluk in kan thiam a si hmanah Pathian ih thawmnak Bawipa kan lam ih a ṭang lo a si ahhin cun thuphan men si. Ruangah ṭhatnak le duhdawtnak pelh loin Pathian thutiam in thlun ding. Cumi cu Bawipa ih aw a thei ih Bawipa ih thu a thluntu pawl hnenah Pathian thutiam a si. Cu Pathian thu vekin na nung phot a si ahcun leilung tlun dan khalah na lian en en ding ka lo ti lo nain na ṭulmi ziangtinkim cu Bawipa in ṭuanvo a lo laksak si. Cu lawng hman a si lo, kumkhua hrangah ziang si? Bawipa inn ah kumkhua in ka um ding, kumkhua nunnak. Zohman in ka kut sung ata in laksak thei lo te. Kumkhua in kan nunnak. Hi lei ah khal Bawipa in ṭhatnak le duhdawtnak in in khal ih in dawi thlun ih kan hmuh lomi thil ṭha tampi surprise in tuah ringring. A thu sung ih kan um tikah, ai, Bawipa, himi tla kan phu lo pi, ai, hi vek co tla kan si lo ti dingmi Pathian in in pe rero ih cuti in pek rero thluh hnuah kumkhua in remsakmi ah a hmun ah kumkhua nunnak ah in cawlhter ding si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah tuihsun ni ah Pathian fale pawl, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiin na zum taktak a si ahhin cun, a lo khaltu hi lei siangpahrang maw, hruaitu pakhatkhat an si lo. A cak bikmi, a nun lo hlan ih lo cawm ih lo kilkhawitu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cumi cun tui na tonmi harsatnak khal a thei ih, khai na tonmi harsatnak sung khalah a lo umpi ih, amah lam sawn na zoh a si ahhin cun, na hmailam a lo sialsak ding, duhdawtnak le ṭhatnak in a lo thlun ding ih, a netnak ah diriam takin leitlun khalah sirawknak um loin na nung ding ih, van ah ka Pa, ka lungawi tiin nun lungawinak thawn kumkhua nunnak ah na lut ding a si. Curuangah beidong hlah uhsi. Kan keh le vorh ah ziangvek thusia khal um sehla, Bawipa kan zoh maw timi sawn hi kan nunnak, Pathian kan daih maw, Pathian thawn kan pehzom awknak kan thupiter maw timi Pathian lam sawn ah ticak uhsi. Cui Bawipa ih lam kan hawi a si ahhin cun a ṭulmi zate hi cu Bawipa in ṭuanvo in laksak thluh a si. Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak a than peksak hram seh. Amen.